Nan partamo, dari daas guru sayo, salam-salam pagurau samalam suntuak dulu, kapado kawan nan sapagurauan nan lai tibo malam kini, dapek salam dari daas guru sayo. Sudah tu dari Arjuna, sabalun pasan disampaikan, tarimo kasih daas, bagian nan pitih 5.000, acik tu banyak ni, Dunda. Itu pasan tu daas. Pasan ka Inel, itu paindangan jaso namonyo, Dunda. Tunggang-tunggik Pajero dek ko mantan angka palembayan. Akhirnyo cacik Pajero dek ko. Dari Bang Amra, papanjang satu lai. Batanyo ka Inel, indak baduto Inel tu, Nel. Iyo balalu lampu neon. Kapatang tu nampak di Bang Amra, lampu strongke tu baka nampak. Bakal panjang di dalam. Bakal panjang di dalam. Iyo. Iyo tadi Raja Kumis. Sairing jo lagu nan iko, dek karano kito datang badulu kudian malam kini, ari lah laruik malam pulo, dan gurau Raja Kumis sampai di siko dulu. Yo, mohon maaf ko kapado rombongan dari Palembayan, baitu jo Harimau Singgalang, sarato daas guru sayo. Ambo dulu tibo cako, capek ambo babaliak. Nyo badulu kudian jo pasan Raja Kumis, ado nan mangampang lapiak, ado nan uluang lapiak. Tarimo kasih, Raja Kumis. Oi dalam tangguak, oi tangguang manggeleng, oi nan dek Bang Amra cubo dangakan, mangko kini nyo pakai lampu strongkiang, dek lampu neon lah di macam urang. Oi nan dek dawek kini ko, oi usah bamanuang, kok takana kini masih di urang Batu Balang. Ka pai baniaik dah asal dek nak ka gunuang. Tapatiri lai datang di bagurau samalam ko, dari Palembayan kan lai tibo. Bilo papaneh pulang, onde cando ka Batu Balang, sampai kini indak juo. Nan dek dawek lai tibo, bagurau malam ko, dari Palembayan kan lai tibo. Ya, dari Putra Sikumpang. Sairing jo lagu nan iko, karano ari lah laruik, gurau kami sampai di siko dulu. Yo, tarimo kasih, rombongan Putra Sikumpang, salamaik jalan, kami lapeh jo ati suci, muko nan janiah. Kalau baiko agak agiahnyo, yo taibo awak manjadi Arjuna. Arjuna mamintak sadakah ka guru sayo, akhirnyo lah manarimo. Nan dek abang denai Putra Sikumbang tarimo kasih, lah babagi razaki oi kabake ambo. Elok-elok kini, onde pulang kini sampai ka salam ka bini tuo. Nan buko dimakan sarung, nan beko dimakan tali. Ndak paralu dirusuahkan bana kaus lapun taleleh tu lah, Arjuna. Cari pompa nan tagok, mamuncuah kaus lapun bagian tu, Bang. Kita pompa tu salah tu. Nah, taleleh kaus lapun Arjuna tu. Oh. Kato jawek dari Arjuna, "Oh, Bang Amra, pompa tu lah duka tu, Bang Amra. Nan pompa lah tagok, lah santiang pompa tu. Apo pak nan tu udah kan? Ah, tu muncul ajo kaus lapun jadi kan." Walau lai babujuang tiok hari diumpuang, cuma diuntai kato, rayuan gurau manjo, namun baliak langkuangan, nyo di manahan tangih, dah hilang juo. Tadi Bang Amra bapasan ka Arjuna, randamlah perbak Juna tu ka minyak tanah, nah, tu iko mambaok angin daripada di pompa tu. Kambang perbak dirandam minyak tanah tu. Kalau di Arjuna dak randam, itu kunci je dah. Walau lai babujuang tiok hari diumpuang, cuma diuntai kato, rayuan gurau manjo, namun baliak langkuangan, nyo di manahan tangih, dah hilang juo. Ka denai babarikan, hanyolah janji-janji, ka urang babuktikan, kasiah sarato sayang, elok tabang banalah, dalam panutuik tali, bia den surang. Baitu nan bakandak, Bang Amra lai tibo, lai bagurau samalam ko. Lah payah adiak mamintak ka daas lah tuan kayu, baitu bajalennyo. Ade uda nan malam ko, lai bagurau samalam ko, nan dek papa tiri, kan lai tibo. Di siko ati denai ko, uda ai mangko taibo, uda ndak bantuak nan lamo. Papasan dari Mas Diki Bolas kato, yang partamo, sabalun lagu ko dendangkan, pasan untuak Arjuna dulu. Arjuna duduak-duduak sajo di bawah, dak babagian samo rato biko, tu kan lagu Kalawang Sri Bulan. Ah, ko dari Arjuna bapasan ka Mak Sidi Kindo, "Ya, Mak, tolong lah tengah Mas Teh, Mak. Caliak dek Mak tu. Nan pareman-pareman nan barampek ko lah bagaji 100 surang. Ah, di kami, ah, iko lah ka bagi ko, Mak." Ah, itu pasan Arjuna. Jikoknyo Juna jago.